Bueno, Guernica guaranípe nemomaitei ko árape, no? Ja ñembyatymi haguére. Ja reko peteĩ semana especial hína ko, ko semana, así que voi porã la semana ñañepyrũva ha ñahendúta heta mba'e iporãva ko día. Pero ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe ikatúramo ñapu'ãmi ha japurahéi pe cántico número 138. Ja hekamína chendie ko cántico péva. La ha okañyete. Bueno, ohoite chi la héra la. Pépe oĩ la héra. Ñamomba'ékena umi ijedávape omopyendáva Proverbios 16:31. Japurahéi hatã porãkena. Ñañembo'e. Ore Ru Guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová, ndéko siempre orepytyvõ ha reme'ẽ ore opa mba'e roikotevẽmíva. Avei reme'ẽ oréve hi'upy espiritual que cada día omombaretéva ore jerovia ha katuete avei nembovy'áva. Rovy'aitei Jehová porque roime rupi nde pueblo-pe rorresivi ko'ã mba'e iporãitéva. Orepytyvõmína opa mba'e rohendúva ko este día og̃uahẽ hag̃ua ore py'apýpe, ha péicha avei roipytyvõ porã hag̃ua ore rapichakuérape, ore familiar-kuérape ha umi tapicha orerendúvape avei. Grásia mante Jehová opa mba'ére, opyta ko rreunión nde pópe ha nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde reñembo'e, ha heraitére ro'e ndéve taupéicha. Bueno, ko este día jahesa'ỹijóta heta mba'e iporãva. Como por ejemplo jahesa'ỹijóta umi ejemplo umi ñane hermanokuéra itujavéva, umi ijedavémava. umi iñexperienciavéva, jahecháta mba'éichapa ha'ekuéra ikatu ñanepytyvõ. Péro avei jahecháta eh, mba'éichapa ideprovécho ñandéve umi ehémplo, umi ñande rapicha ehémplo. Mba'e métapa ikatu ñamoĩ ág̃a ñande áño de servísiope? Ndaha'éiramo prekursór avei ikatu jajapo péva ha jahecháta hetave mba'e. Upévare ko'ág̃a ñane ermáno líder Ramón, ha'e omohesa'ỹijóta ñandéve ko'ã ko téma. Barzilai orrekonose va'ekue la ndaikatuvéima ojapo. Jajapysaka porãna hese. A veces oiméne re'use tembi'u héva ha umi receta nde rejaposéva a veces nereñefamiliarizái hese ha mba'ére che ndajapokuaái porque heta regasta, rejogua ingrediente ha nde reipota osẽ porã ndéve. Ha mba'e rejapo? Reheka peteĩ cocinero o oñekosinakuaáva, ajépa. Ha mba'éichapa pe resultado? Pe resultado edisfruta pe esfuerzo aja, pe gasto ojejapóva. Bueno, en el caso de Barzilai, ha'e ndaha'éi cocinero, ni ndaha'éi tembi'u. Al contrario, ha'e ojapo va'ekue heta mba'e ikatúva omongaru hag̃ua rey Davídpe. Rey David oñemuñárõ guare chupe, oiko guare pe ñúre, Barzilai ha umi kuimba'e oipytyvõ kuri Davídpe. Ha upéva opyta, por ejemplo, ajépa relato, pero jahechamína mba'épa David upe rire oofrese kuri Barziláipe, ha ja upéva oĩ Segunda Samuel capítulo 19, el versículo 32. Barzilai ijedáma kuri, oreko ochenta áño, ha'e ipláta heta ha ogueraha va'ekue tembi'u pe rréipe oĩrõ guare Manaímpe. Ha pe 33, upévare pe rréi he'i chupe, Jahána che ndive Jerusalénpe, aasegura ndéve ndofaltamo'ãiha ndéve mba'eve. Entonces, jahecha mba'épa pe rréi oofrese kuri Barziláipe. Mba'épa la oofrese va'ekue ha'e Barziláipe rréi David? Bueno, oofrese kuri ha'e chupe oñangarekotaha hese. Ha David oapresiaiterei kuri Barzilai ojapo va'ekue hese imba'e porã rupi hendive ko kuimba'e. Ndaha'éi ha'eño, sino oĩve mokõi mas. Ha upévare ha'e ajépa oreko en cuenta ke ko kuimba'e oipytyvõtaha chupe umi sugerencia ome'ẽva. Pórke ohechakuaa mba'eichaguápa ajépa Barzilai. Péro mba'épa oiko? Jaleemína por favor en este caso el versículo 34 ha 35. Péro Barzilai he'i chupe, Chéngo che tujáma ha mbykýma che raperã. Ma'erã piko aháta Jerusalénpe? Chéngo ochenta áñoma areko ha ndapillavéima mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Ni pe ha'úva ndahevéima chéve ha nahenduporãigui che ni ndadisfrutái umi músiko opurahéi jave. Ma'erã piko aháta romolesta rei? Entonces, Barzilai orrekonose va'ekue umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Ha ha'e oipuru ajépa péva pe pretexto, porque en realidad pe ñemañaha ohechauka que Barzilai ikatuha heta mba'e ojapo. Por ejemplo, ha'ékuri ikatu ome'ẽ umi sugerencia, ikatu hag̃uáicha ajépa oipytyvõ rey Davídpe, pero ha'e he'i que ndaikatuiha. Es más, por ejemplo, Rehoboam tiémpope oĩ va'ekue umi karai ijedámava ome'ẽva sugerencia umi rréipe. Ha David upéva la ohecháva Barzilaire que Barzilai ideprovechoitereitaha chupe. Péro ha'e oipuru peteĩ excusa, porque ha'e ndofaltái chupe mba'eve. De hecho, ha'e iplata. Ha la David oprovo, eh, la oprometéva chupe ha'e noikotevẽi voi. Pero ndaha'éi chupe péicha. Pero mba'épa ojapove Barzilai ani hag̃ua pe rréi ipochy hendive? Jahechamína pe teĩ ñemañaha, mba'éichapa ñande humílderamo eh, ha ñarrekonose va'erã umi mba'e ndaikatúiva jajapo. Pe ñemañaha, por ejemplo, de 2017, eh, ocita Gálatas, capítulo 4, del versículo 5 y 6, ha ohechauka que Barzilai orrekonoseha la isituación ha ndaikatuveimaha ojapo heta mba'e ijedáma rupi. O sea que ha'e ohechakuaa péva. Ha'e orekóma limitación. Pe rréi ohecha ótra kósa. Pe rréi ohecha ke ha'e ikatuha oipytyvõ chupe. Péro Barzilai ha'e mba'e la ohechakuaáva. Ke ohóramo ótra persóna hendaguépe, pe ótra persóna si ikatu oipytyvõve pe rréipe. Upévare ha'e oofrese rréi Davídpe oraha hag̃ua ajépa peteĩ kuimba'épe hendaguépe. Ha upéva oasepta David, rréi David, oasepta. Ha ohechakuaaháicha ko kuimba'e oofrese va'ekue Davídpe, probablemente ha'ékuri Barzilai ra'y. Ha oho hendive. Péro mba'épa ñande ikatu ñaaprende Barzilai ehémplogui? Bueno, ñande humilde ha ñarrekonoséramo la ndaikatúiva jajapo, primero ñambovy'áta Jehovápe. Jaleemína Miqueas capítulo 6. Miqueas capítulo 6, el versículo 8. Ha'e ningo omombe'u porã ndéve mba'épa la iporãva ha mba'épa hína la Jehová ojeruréva ndehegui. Ha'e oipota nde hústo, neumílde reguatávo Ñandejára ndive. Entonces, Miqueas capítulo 6, el versículo 8, ajépa ñanemokyre'ỹ siempre ñambovy'ase hag̃ua Jehovápe en primer lugar. Ha ñambovy'a hag̃ua ñande Jehovápe, ñane humilde va'erã. Por ejemplo, a veces ikatu oĩ peteĩ mba'e ndaikatúiva jajapo. Jajaposéramo jepe, ndaikatúi jajapo. Pero, mba'éicha ou porãta ñandéve jajapóramo ko'ã mba'e? Primero, por ejemplo, oĩ hermanos o hermana en este caso, oservíva ápe ou oservi idiómape. Ha'ekuéra orrekonose iñumílde ha hogakótarente oservi. Nomoĩ, por ejemplo, meta ohóramo oservi Córdobape. No, ag̃uimi hógaguinte oservi, porque mba'ére ojapo péicha? Iñumílde. Ha mba'éicha eh, oñeñandu Jehová? Ovy'a. Mba'ére? Porque ko congregación Garnica Guaraní ikatu ofunciona ha oĩ preparado umi persona ikatu hag̃uáicha oñemboja ko'ápe ha oñealimenta en sentido espiritual. Entonces, ñande hermanokuéra, umi ijedáva, iñimportanteterei osegi Barzilai ejemplo. Ohecha moõ peẽpa ikatu oservi ha a veces omokyre'ỹ umi mitãvévape ikatu hag̃uáicha oho mombyryvehápe, ojapo haguéicha Barzilai pe mitãkaria'y ndive. Bueno, aguyjéma nde hermano líder. Gracias mande nde tema porãitére. Jahecha mba'éichapa ko'ág̃a ikatu ñane humilde avei ñande dámaramo jepe. Ha mba'éicha umi mitãkuéra avei ikatu oaprovecha umi ejemplo porã, no. Ko'ág̃a opyta ñane hermano Gabriel Pisatelli pe segundo oro ku'íre. Che moirũmi hermanokuéra ha jahekami. Segunda de Samuel capítulo 19, 24 guive 30 peve. Mávapa oleese ko'ã texto? Hermana Juanita, por favor. Saúl nieto Mefiboset oho avei ohug̃uaitĩ hag̃ua Davídpe. Pe rréi osẽ guive Jerusaléngui, Mefiboset nopenavéi ijehe, oheja okakuaa ivárva, ndojepyheivéi ha ndojoheivéi ni ijao. Péicha ha'e oiko pe rréi ou jey peve py'aguapýpe. Mefiboset og̃uahẽvo Jerusalénpe pe rréi rendápe, pe rréi he'i chupe, Mba'ére piko nderehói ra'e chendive? Mefiboset he'i he'i, Che ruvicha, nde reikuaaháicha che ndaikatúi aguata porã, upévare ajerure ojeprepara hag̃ua chéve che rymba vúrro ikatu hag̃uáicha aha nendive. Péro che siérvo tuichaiterei chembotavy, ha ha'e ou ne rendápe oñe'ẽvaipa cherehe. Péro che aikuaa che ruvicha nde nearanduha peteĩ ánhel iñaranduháicha, upévare ejapónte pe repensáva oĩ porãha. Nde reipotárire ningo ikatúta kuri rehundipaite che famíliape. Péro upéva rangue nde repermiti chéve nde siérvope aju aguapy umi ótrondi ne mesápe ha akaru nendive. Upéicharõ, mba'e piko che arreklamáta ndéve mba'eve? Péro pe rréi he'i chupe, Anivéntema ere mba'eve. Che adesidíma nde ha Zibá peñomboja'o va'erãha pe yvýre. Upémarõ Mefiboset he'i pe rréipe, Che ruvicha, topytántena Zibápe g̃uarã pe yvy, pórke che avy'áma nde reju jey haguére nde rógape. Iporãite Juanita, gracias mante hermana. Mba'éichapa ideprovécho ñande, ñandéve Mefibotes, Mefiboset ejemplo? Mba'épa nde ere che hermanokuéra? Porque ko historia oreko información iporãva ñapensa hag̃ua. A ver, eh, el hermano que nos visita, eh, el hermano Eduardo. David eh, ojavy ha otrata vai Mefiboset. Péro Mefiboset ndokulpái Jehovápe ko'ã mba'ére, síno ke ohecha el kuádro kompléto he'iháicha pe ñemañaha, no? Entónses ha'e oikuaa ke Jehová itiempoitépe oipytyvõ chupe. Y oñekonsentra umi mba'e porã ojapo va'ekue David y no umi mba'e ojavýva. Iporãite, hermano. Muy bien. Hermana Jerónima. Ha jahechakuaa ke ha'e osufri va'ekue ha ke pórke ndoguataporãi ajépa ha upéicha rupi oméne ijetu'u raka'e avei chupe ajépa. A pesar ke David opensa vai kuri hese, péro ha'e oñekomenta haguéicha ha'e nopenái upévare osegínte ojapo pe ha'e he'ihaichaite y oñemoĩ pe rréi poguýpe. Upeichaite, hermana. Hermana Magdalena. Avei oheja ñandéve peteĩ ejemplo iporãva, porque aunque ndohoporãi chupe, porque ojekulpa chupe peteĩ mba'e vai ha'e ndojapóiva, ha'e noñamargái. Ha upéva peteĩ por ejemplo porã ñandéve g̃uarã, no? Ndokulpái avei Jehovápe umi mba'e vai ojapo va'ekue David ha Mefiboset ojesareko umi mba'e ikatúvare ojapo, oapoja hag̃ua pe rréi Jehová oiporavo va'ekuépe. Iporãite, hermana. Ambue porandu he'i ñandéve, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermana Fidelina. Eh, por ejemplo, las cualidades de Mefiboset, que era eh, pe modestia, conocer sus límites, ha humildad. Muy bien. Hermana Débora. 19, 1 al 4 ohechauka mba'éichapa David ombohovái operde ita'ýra, no? Ha ha'e omopu'ãrõ jepe hese. Ha'e hasyeterei ha upéva ombodesequilibrambaite chupe. Upéva chemopensa mba'éichapa heta vece ojavýramo ñane familia térã oheja Jehovápe ikatu ñanemoñeñandu péicha. Péro Jehová oipytyvõ haguéicha Davídpe avei ikatu ñanepytyvõ ñande. Gracias, mante, hermana iporãite. Muy bien. Hermana Luisa. Che chegusta ápe avei ko rréi omboja'osérõ guare Mefibóset ha Zibápe pe yvy, ha'e he'i, No, eme'ẽnte Zibápe, he'i chupe. Che avy'a nde reju haguére, he'i chupe. Así que nointeresái chupe la cosa material, sino ointeresave chupe pe amistad oguerekóva pe, o sea pe rey David pe preferencia ome'ẽva chupe. Así que ñande nañañeinteresái va'erã avei la cosa materiales, sino lo espirituales. Iporãite, hermana. Muy bien. Hermana Cristina. 18, 1 al 4, he'i que David quería ir con sus soldados a la guerra, pero y soldados he'i que no, que mejor opyta ciudad-pe, no? Y David he'i que aceptó peteĩ sugerencia de ellos, no? Upéva ohechauka que David iñhumildeve. Bueno, pe último comentario, hermana Sabrina. Sí, capítulo 18, versículo 33. David oikuaárõ guare ita'ýra Absalón omano va'ekue, he'i hasẽ soro oñelamenta hetaiterei upéva káusare, no? Ha peteĩ publicación justamente osita ko pasaje ha he'i que ñande como siervo de Jehová avei ikatu, no, jasufríramo peteĩ pérdida, peteĩ ser querido, pe ñemanóme, avei ikatu jasufrieterei upéva káusare, no? Pero mba'épa ikatu ñanepytyvõ? Bueno, la publicación ñaneakonseha que ikatu ñapensa que la persona oho de viaje, no? Ha que en algún momento jahecha jeýta chupe, no? Ñañoencontra jeýta. Así que ko mba'e ñapensáramo upéva, este katu ñanekonsola ha ñanembopy'aguapy avei. Gracias, mante, hermana. Gracias, mante, hermano cuera, por la buena preparación. Ha ejapo haguére umi comentario. Hermano Gabriel avei, osẽporãitei avei nde parte ápe. Emosã'ỹijo hague ñande ko parte. Ko'ág̃a ñahendúta pe lectura bíblica, ñane hermano Miguel Acosta oñe'ẽta ñandéve ko témare. Péva ha'e oleéta ñandéve Segunda de Samuel, capítulo 19, versículo 31 al 43 peve. Barzaléipe Galaadita oúkuri Roguilígui omoirũ hag̃ua pe rréipe. Ha'e omoirũ Davídpe pe rrío Jordán peve. Barzilái ijedámakuri, oreko ochenta áño. Ha'e ipláta heta ha ogueraha va'ekue tembi'u pe rréipe oĩrõ guare Mahanaímpe. Upévare pe rréi he'i chupe, Jahána chendive Jerusalénpe. Aasegura ndéve ndofaltamo'ãi ndéve mba'eve. Péro Barzilai he'i chupe, Chéngo ja chetujáma, ha mbykýma che raperã. Marã piko ahavéta Jerusalénpe? Chéngo ochenta áñoma areko ha ndapillavéima mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Ni pe ha'úva ndahevéima chéve ha nahenduporãigui che ni pe ndadisfrutavéima umi músiko opurahéi jave. Mba'e piko aháta romolesta rei? Che ja avy'áma ikatu haguére aju nendive ko Jordán peve. Natekotevẽvéima rejapo mba'eve che rehehápe. Ja ovalémango la reme'ẽva chéve. Ehejántema chéve taha jey che vállepe, péicha ikatúta amano ha ñeñotỹ che ru ha che sy sepultúra ykére. Ko'ápe oĩ nde siérvo Quimán, ha'e toho nendive ha tojapo reipotáva. Upémarõ pe rréi he'i, Oĩ porã, Quimán ohóta chendive, ha'e chepytyvõta nde reipotaháicha. Che ajapóta oimeraẽ mba'e nde reipotáva. Upémaramo enterove umi hénte ha pe rréi okrusa pe Jordán. Pe rréi ojedespedi Barziláigui, ohetũ chupe ha he'i chupe oipotaha osẽ porã entéro mba'e ojapótava. Upéi Barzilái oho jey hógape. Pe rréi okrusárõ guare pe rrío oho hag̃ua Guilgálpe, Quimam oho avei hendive, ha entéro umi hénte Judagua ha umi Israelgua alamitã omoirũ avei pe rréipe okrusa hag̃ua pe rrío. Upéi umi ótro kuimba'e Israelgua oñemboja pe rréi rendápe ha he'i chupe, Umi kuimba'e Judagua ndoreavisái mba'eve ha oho ne rendápe ha nemoirũ ndéve, ne família ha nde soldadokuérape okrusa hag̃ua pe Jordán. Mba'e piko ndereréi mba'eve oréve? Ha umi kuimba'e Judagua osẽ he'i, Pe rréi ningo ore pariénte ag̃uiete hína. Mba'ére piko peẽ la pende pochy? Peẽ piko peimo'ã ha'e ome'ẽ hague oréve álgo? Ore ningo ndorojaprovechái pe rréire. Umi kuimba'e Israelgua he'i umi kuimba'e Judaguápe, Ore ningo roĩ diez trívu, ha upévare roreko derécho roipytyvõ hag̃ua pe rréipe. Mba'ére piko peẽ péicha ore mboyke? Ore rohova'erã kuri primeroite pe rréi rendápe ha rogueru chupe, péro umi kuimba'e Judagua ogana umi kuimba'e Israelguápe upe diskusiónpe. Bueno, gracias, mande hermano Miguel. Ose pointinet parte. Nde kuimba'apo hína kuipe según pe lección 2 pe, o ñande folleto pe. Ohechaukáva ñande eñe'ẽ reñemongetaramoguáicha nde rapichándi. Ñande paraguáyope a veces ñañe'ẽramo peteĩ ñañemongetaramoguáicha ha'etéko ifásilva ñandéve, pero jalee jave tuicha okambia. Porque ñande mayormente jaipuru guarañol. Mba'éichapa ikatu jajapo porã kóa ko trabajo? Ñande, pe información he'i ñandéve péicha. Elee jave la Biblia térã peteĩ publicación eñeha'ãva'erã rentende porã ikatu hag̃uáicha relee syryryhápe. Ha nde reñepyrũ guare elee pe parte umi personaje oñentende. Térã ha'etéko og̃uahẽva ñandéve porque ekambia'imimi jepi. Térã eñe'ẽjoko'imi. Avei elee jave peteĩ persona he'i va'ekue eñeha'ã ehechauka mba'éichapa oñeñandu ra'e pe persona, como por ejemplo iñe'ẽngua'e Barzilaire, mba'éichapa ha'e oñeñandu kuri. Así que gracias mande che hermano, osẽ porãitei nde parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte-pe, no? Ñambo'e porãve hag̃ua. Kóva hína jahecháta peteĩ video ha ñamohesa'ỹijóta ñondivepa. Jahechamína. Este diángo roñemongeta hína la héntendi, Ma'erãpa Ñandejára ñandeapo va'ekue? Mba'épa nde repensa? Hmm, chéverõ g̃uarã ñande ñe'ẽ ñañopytyvõ hag̃ua ñane provléma jave. Mba'érepa ere pe ogajára he'írõ guare che ndaroviái Ñandejára oexistiha? Chéngo chupeiteíva. Mba'épa ikatu ñapensa ko péicha jave? Mba'épa jahecha ra'e pe vidéope? Hermana Natalie. Ikatu ja'e que heta gente opensa péicha, no? No vamos a discutir con la persona. Ha ikatu ja'e chupe mba'érepa opensa péicha, mba'épa ohasa eh, para que no crea en Dios. Y sí, upeichaite. Hermano Javier. Sí, ha péicha ave opensákuri pe sábadope mitãrusu ñañemboja va'ekue, no? He'i, Che ndaroviái Ñandejára, he'i. Entonces, como que eh, jarrespeta la ha'e he'íva, no la opensáva. Ha che aporandu chupe siempre oguerovia upéicha. Entonces, eh, ha'e opensa upéicha, bueno, jaheja upépe la conversación, no, opyta la puerta abierta, no? Upeichaite. Ajépa a veces ijetu'ulénto ñandéve la justo ja ápe oĩ kuri mbohapy porandu. Jasaluda porã, ñaporandu che ojeroviápa Ñandejárare, ña, ha upéi he'i ñandéve ha'e ke ndoroviha voi oexistípa Ñandejára, así que a veces ome'ẽ ñande la traba. Pero mba'épa ikatu jasegive jajapo, jahecha jasegivemína pe ñe video. Ojekuaa epensáma hague voi ko témare, ha rontende pórke ko'ág̃a rupi ñambohovái voi heta provléma. Péro la Biblia ohechauka porã ñandéve Ñandejára ndoipotái hague jaiko péicha. En sério? Si. Emañamína mba'épa he'i ñandéve la Biblia Génesis 1:28-pe. Míriam, eleemína ñandéve pe primera párte. Si. Ko'ápe he'i, Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha peñemboheta hetave ha pemyenyhẽ ko yvy ha peipuru. Grásia. Según ko versíkulo, mba'épa Ñandejára oipota va'ekue ojapo Adán ha Eva? Ha oipota ifamília heta ha omyenyhẽ ko yvy. Upeichaite, Ñandejára oipota kuri Adán ha ifamiliakuéra ombotuichave pe hardín de Edén oikoha hikuái, ha ojapo ko yvy kompletoitégui peteĩ paraíso. Péro ñambyasýramo jepe, ndoikói kuri upéva, síno ótra kosaite. Ikatúpa ja'e upéicharõ noñekumplimo'ãveimaha upéva? Ikatu ág̃a ótro rojúvape ñañe'ẽ upévare. Si, poha'arõta. Upéicharamo, ko'ág̃a jahecha, jahechávo ko video, mba'e puvlikasiónpa ikatu ja'e chupe, térãpa mba'éichapa ko'ág̃a ikatu jaipuru upe porandu ñambo'e hag̃ua chupekuéra ótra vuéltape. Mba'épa peẽ peje? Mba'éicha ikatu jajapo péva, hermano Joel? Ikatu jaiporu porã umi tratado, por ejemplo umi mba'e ojapótava Ñandejára, por ejemplo pe tratado Opánepa umi sufrimiento, pépe ohechauka hína mba'épa la Ñandejára ojapótava ko'ẽrõite. Pépe ñamopyendáma hína ikatu hag̃uáicha upe rire ñambohovái pe pregúnta jahejáva como para la revisita. Upeichaite. Upeichaite. Ha a veces ipukuléntoramo ikatu okañy ñande pe persona. Imbykyetereíramo ndahe'imandu'amo'ãi. Upévare ñañeha'ãmbaite va'erã og̃uahẽ chupekuéra umi mba'e. Gracias mande pene comentariokuérare. Jaseguimína pe primera conversación umi temakuéra. Péva jahecháta por Zoom. Porque justo la ñane hermana hasy ha ndekatúi ou, así que jahecháta por Zoom. Por Zoom ikatu, a la ventaja. Ñane hermana Gladys Agüero ha Débora Flores oñe'ẽta ñandéve kóa ko témare. Ñahendumína. ¿Me escuchás, Debo? Mba'éichapa che réra Gladys ha mba'éichapa nde réra? No te escucho, Debo. Che réra Débora. Un gusto, Débora. Avy'a rotopa haguére. Ko este día ñañe'ẽ la héntendi. Ma'erãpa Ñandejára ñandeapo va'ekue? Heta persóna ohasa rupi heta mba'e vai ojapo ko porandu. Serápa Ñandejára oipota ñande jaguereko heta provléma ha heta sufrimiénto? Mba'épa nde repensa, Débora? Ajépa iñinteresánte ko porandu, péro che areko che rrelihión. Iporãiterei upéva, Débora. Katuete nde guereko Biblia. Aleesemi ndéve Génesis 1:28, ha upéi nde ikatu embojoja nde Bibliaitépe voi. Aleéta ndéve. Upépe he'i, Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha peñemboheta hetave ha pemoynyhẽ ko yvy ha peipuru. Pereko pende poguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére. Avei entéro guaira ha vícho ovevéva, ha entéro umi ótro animál oikóva pe yvy tuichakuére. Según ko téxto, mba'épa nde repensa oipota va'ekue Ñandejára ñandéve g̃uarã? Ha ko téxto he'i ke omyenyhẽ va'erã, no, ko yvy ñande rupykue ha oñangareko va'erã ko yvy. Upéva he'ise ke ha'ekuéra oikóta peteĩ paraísope. Upeichaite, Débora, Ñandejára oipota umi yvypóra oñekonverti ko yvy peteĩ paraísope. Péro Adán ha Eva káusare ndoikói upéva, síno ke oiko ombue mba'e. Péro, serápa Ñandejára ndoipotái ñakonverti ko yvy peteĩ paraísope? Mba'épa nde repensa, Débora? Aju pe miércoles oúvape ha ñambohovái Biblia rupive, mba'érepa jajeroviakuaa Ñandejára okumplitaha ivolunta? Bueno, roha'arõta ko porandu aikuaaseterei. Japyta upéicha, Débora. Bueno, aguyjéma nde mokõivéva ñane hermana-pe, tanto Gladys ha ñane hermana Débora-pe avei. Osẽ porãitei pende parte che hermana-kuéra. Sabe que peẽ pemba'apo hína kua ko parte pe lección 1-pe. Pévango he'i eipuru peteĩ instrucción oñeinteresáva, iñinteresánteva. Mba'épa jahupytyse ñande kua ko jajapo jave peteĩ introducción? Ñande ñahenoise pe atención mayormente. Pe introducción oipytyvõva'erã umi nerendúvape ohenduse hag̃ua upe tema. Ha a veces jaipuru peteĩ ejemplo, a veces jaipuru peteĩ ñakambia'imi alguna, jaipuru alguna frase ollamaba la atención. Ha upéva che ahechakuaa. Ha ojehechakuaa pende parte che hermana. Peẽ peñeha, upévare mba'éichapa ikatu ijapo péva hína, pe información he'i ñandéve péicha, eñeha'ã va'erã repensa mba'épa ointeresa ha oipy'apy hína umi nerendúvape, ikatu hag̃uáicha reipuru umíva rejapo hag̃ua pe ne introducción. Ha osẽ porãiterei. Gracias mante mokõivévape pende parte che hermanakuéra. Ko'ág̃a jahecháta pe discurso ñane hermano Ariel Portillo omohesa'ỹijóta ñandéve kua ko tema. Ñañeha'ãkena ñamoĩ umi meta ikatúva jahupyty. Ñahendumína. Ikatu ningo ñañeporandumi, Mba'e métapa ikatu oñemoĩ? Mba'e métapa ikatúta ahupytykuaa? Che aikuaa hag̃ua jahupytykuaápa peteĩ méta, ñañe'ẽva'erã ñande Ru yvateguápe, Jehovándi, he'iháicha Proverbios capítulo 16, versículo 3. Jaleemína oñondive, por favor. Proverbios 16:3, upépe he'i, Emoĩ Jehová pópe entéro mba'e rejapóva, ha entéro mba'e replaneáva osẽ porãta ndéve. Entonces, primeroite ñañe'ẽ Jehovándi, ha ha'e he'i ñandéve oĩtaha ñanendive umi mba'e ñaplaneávape. Jaikuaaháicha, ñamoĩ peteĩ jahecha va'erã, upe rire ikatúta jahupyty upéva. Mba'épa he'ise ñapensa porãha pe jajapóva? Upe ojekuaa ñamoĩ umi méta ikatúta jahupyty, por ehémplo pe estudiánte ikatu opensa ikatutaha oreko pe méta ojevautisávo. Pe ojevautisámava ikatu opensa oiko chugui precursor auxiliar ha upe riremíntema ojagarra pe regular. Oimérõ ehupytýma ko'ã meta, ikatu hína avei repensa rehóvo Betélpe o eporopytyvõ pe construcción-pe. Ikatu ningo oinvestiga porãve pe libro Organizados-pe capítulo 10. Ha avei eporandukuaa umi anciano-pe. Ha ndaikatúiramo jahupyty ko'ãichagua meta ja'éva kuri. Ja'éma kuri ñanerrazonable va'erã ñamoĩta jave peteĩ meta. Mba'épa ja'e ótro meta ikatúva jahupyty? Umi ojebautisámava ikatu oñemoĩ pe meta ikatupyryvévo oporombo'e lája, ñanemokyre'ỹháicha. Primera Timoteo capítulo 4 versículos 13 ha 15. Ajépa iporãitereíta ñañeha'ãramo jajapokuaave ko mba'épe? Ñamehoráramo ñande lectura ha ñañemoñe'ẽ jave, ikatúta ñaipytyvõ porãve ñande rapichakuérape pe añeteguáre. Amáske jahupyty umi meta, ñañandúta javy'aveha ojekuaa ñañekarapu'ãha jahávo ha péva omokyre'ỹ avei pe kongregasiónpe. Ajépa javy'aite japredika ha jajapóva disípulo? Ñañeha'ãkena ñanevakeanove ko mba'épe. Ikatu jaestudia jepi pe folléto ñambo'e porãve hag̃ua ha ñamoĩ en práktika umi mba'e ñaaprendéva upépe. Aníkena ñanderesarái siémpre ñamoheñói va'erã umi kualida kristiána. Mba'éicha jahupyty upéva? Por ehémplo, ñande jerovia okakuaa ñama'ẽramo umi vidéo ñane ermanokuéra ohechaukáva pe jerovia mbarete orekóva umi situasión ijetu'úvape. Che ahechami pe he'íva Segunda Timoteo 4:5. Segunda Timoteo 4:5, upépe he'i. Nde katu esegi epensa porã opa mba'épe, eaguanta umi mba'e vai, esegi epredika umi notísia porã, ha ejapo porã ne rembiapo Ñandejára servísiope guarã. Upeichaite ermanokuéra, ñamoĩkena umi méta ñanepytyvõtava oiko hag̃ua peteĩ kristiáno ijoheipyréva. Jasegíkena umi suherénsia oúva pe esklávo de konfiánsagui. Péicha ikatúta oiko ñandehegui mbo'ehára ikatupyryvéva. Aguyjéma nde hermano Ariel, avei osẽ porã nde parte nde discursos. Nde kuri eñeha'ã remba'apo kua ko parte-pe, emohu'ã porã umi mba'e eréva. Mayormente ñande jajapo jave péva, jahejase peteĩ enseñanza upe umi ñanerendúvape. Ha nde reñeha'ã rejapo péicha. Mba'éichapa ikatu jajapo péva directamente, ñamohu'ã porã. Ehechauka va'erã umi nerendúvape mba'épa ojapo va'erã ha ma'erã ha mba'érepa ojapo va'erã. Erekui una parte ikatuha ere oñemoĩ peteĩ meta ohupytývo a corto plazo, ojebautisa térã ojapo irregular. Meta ikatúva ojapo peteĩ estudiante. Meta ikatúva ojapo peteĩ hermano ojebautisa ramóva. Ikatu jarréi precursor auxiliar umíva, ajépa. Nde reñe'ẽvo mbykymínte hese reñe'ẽ, ne rembopukúi. Así que osẽ porãite nde parte che hermano. Gracias mante. Bueno, jahasa pe otra parte-pe. Jaiko cristiano teéicha. Ña ñepyrũ hag̃ua japurahéita pe purahéi número 81. Péva hína héra he Prekursorkuéra rekove. omopyendáva Eclesiastés capítulo 11 versículo 6. Japurahéikena. Ha ikatu ñamoĩ otro año de servicio-pe g̃uarã jajapo ñande precursorado. Ñahendumína ñane hermano Sergio omohesa'ỹijóta ñandéve. Ñande ningo jahayhueterei Jehovápe. Ha upévare jajapose voi la ikatumíva jaservi porã hag̃ua chupe. Péro jajapo hag̃ua upéva, he'iháicha pe rrevísta Ñemañaha ñahesa'ỹijo kuri pe día domingo, ñamoĩmante va'erã umi méta iservísiope. Heta mba'e, no? Heta méta ikatu jajapo. Por ejemplo, jareko hag̃ua hetave kualida iporãva, jajapokuaa hag̃ua peteĩ mba'e ipyahúva ha umícha. Ha iporã ningo ñandéve ñapensáramo ha ñañeha'ãramo jahupyty hag̃ua peteĩ mba'e iporãva, peteĩ méta. Porque umi méta ñanepytyvõta, por ejemplo, ñamehorave hag̃ua tekotevẽhápe ñane servísiope, ñame'ẽva Jehovápe, verdad? Así que ideprovécho ñandéve. He'iháicha Primera los Corintios 9:26, apóstol Pablo he'i pe parte paha, pono ainupã yvyty reípe. Cada cosa Pablo ojapo va'ekue oreko sentido, oreko propósito. Ha ñande jahupytyse upéva, verdad? Avei umi meta ñanepytyvõ jaaprovecha porã hag̃ua pe tiempo hembýva ou mboyve pe fin. He'iháicha Efesios capítulo 5, versículo 15 ha versículo 16. Pero la porandu ha'e, mba'épa jarekova'erã en cuenta ñamoĩ jave peteĩ meta, mba'épa jajapova'erã. Bueno, ikatu jatopa la respuesta Santiago 1.5 pe he'íva. Jalemína ko texto. Santiago 1.5. Mávapa oleese ko texto? Hermana Natalim. Upéicharõ, oĩramo pende apytépe oikotevẽva arandu, ojerure meme va'erã Ñandejárape ha ha'e ome'ẽta chupe. Pórke Ñandejára ipojera ome'ẽ hag̃ua upéva enterovépe, ha ndaipochymo'ãi upe ojerurévandi. Aguyje nde lectura, Natalín. Entonces, nuevamente japo la, la misma pregunta, ¿no? Ha peime invitado pekomenta hag̃ua. Mba'épa jareko va'erã en cuenta ñamoĩ jave peteĩ meta? Según ko texto. Hermano Eduardo. Jehová ikatu ñanepytyvõ ñanemoarandu hag̃ua, he'iháicha ko texto. Upéva he'ise ke ikatu ñanepytyvõ jadesidi porã hag̃ua. Upeichaite, aguyje ne comentario, Eduardo. Exactamente, ¿no? Así que, entonces, ñañembo'e rire Ñandejárape, mba'épa ikatu jajapo? Bueno, por ejemplo, ikatu jaaprovecha térã jaipuru peteĩ herramienta Jehová ome'ẽva ñandéve, cada uno, cada familia. Sí, ikatu jaipuru, por ejemplo, ñande estudio de familia, jahecha hag̃ua mba'e métapa ñamoĩkua pe año de servicio pyahúpe guarã. Por ejemplo, pe ha'e peteĩ mba'e ikatúva jajapo ñande estudio de familia. Ha justamente ñane guía de actividades ome'ẽ ñandéve algunas sugerencias. Por ejemplo, ko artículo ñanemokyre'ỹ jajapo ñande precursorado, ¿no? Auxiliar térã regular. Ha mba'e mba'épa ikatu jajapo como familia jahupyty hag̃ua ko meta? Mba'épa pepensa? Ikatu jaipuru mokõi párrafo oĩva ko artículo. Hermana Cristina. Sí, ko párrafo he'i ke ikatúpa peteĩ peteĩva ñane familia apytépe ojapo peteĩ precursorado auxiliar un mes térã hetave tiémpore. Upeichaite, muy bien Cristina. Iporãiterei nde parte, nde comentario. Hermano Joel. Avei iñimportante he'i ke ñaporandu ótrope, ajépa, por ejemplo ojapo peteĩ entrevista imi, he'i ñainvita chupe ñande estudio de familia-pe ha ñaporandu chupe mba'éichapa ha'e ojapo, mba'épa oipytyvõ va'ekue ikatu hag̃uáicha ohupyty pe meta. Así que kóa ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha he'iháicha ko párrafo, entéro familia térã aunque sea peteĩ de la familia otoma upéva. Upeichaite. Muy bien, Joel. Gracias, mante. Magda, sí, hermana Magda. A veces omoĩ ñande, por ejemplo, que pe oguereko varios fines de semana o feriado, ¿no? Así que ñande jaaprovechava'erã, japoséramo pe precursorado, ¿no? Mboy fin de semana, mboy feriado, pues jareko ikatu hag̃uáicha jajapo pe auxiliar o regular. Exactamente, upeichaite Magda, ¿no? Ohechaukaháicha pe texto de Proverbios 21.5, ¿verdad? Ñane organiza porã va'erã, ¿no? Con tiempo, ¿no? Ah, justamente, jaseguíramo ko sugerencia, bueno, entonces ikatu jajapo ko meta. Ha es cierto, ¿no? Ñañemoĩramo ko, ko meta, jarekova'erã en cuenta que jarekotaha desafío. ¿Sí? Pe precursor oreko desafío. Mba'épa ñanepytyvõta oikóta jave upéva? Bueno, pe siguiente video ombohováita ñandéve ko mba'e. Ko video héra Ndepy'aguasúkena Oiméramo nde ha'e peteĩ precursor, ha upéi japo mokõi porandu. Atermina rire pe eskuéla umi opredikávape g̃uarã, chemondo hikuái aservi hag̃ua ótro siudápe. Ha upe siudápe ijetu'uve jaiko hag̃ua, pórke hepyetereive opa mba'e. Ajepy'apýkuri pórke ndaikuaái mba'éichapa añemantenéta. Pya'e voi atopa peteĩ koty'i aiko hag̃ua. Ndaha'éi ningo la iporãitereíva, péro oikoitéma. Akonsegi che travahorã, péro la aganáva ndohupytýi chéve añemantene hag̃ua. Avei mombyryeterei aviaha va'erã kuri amba'apo hag̃ua. Upévare che kane'õháre aiko ha ndaikatuvéima añekonsentra porã che servísiore. Mbeguekatúpe agasta ahávo umi ahórro areko va'ekue ava mboyve ko'ápe. Ha tiémpo riremi sa'ipaitéma ohóvo chehegui. Peichahágui atopa peteĩ páhina oñekuave'ẽhápe traváho. Araha chupekuéra che solicitud ha una hora y media haguépe che renóima hikuái. Ha'ekuéra he'i chéve dos vése a la semánante ikatuha chemomba'apo. Péro he'i chéve hikuái opaga porãtaha chéve, ha chéve g̃uarã ou porãiterei voi upéva. Atopa rire pe traváho, mokõi ermáno oñemboja che rendápe salónpe ha he'i chéve otopa hague peteĩ óga aiko hag̃ua. Ko siudápe ijetu'u jatopa hag̃ua peteĩ lugár jaiko hag̃ua. Upéicharõ jepe, ko'ág̃a arekóma peteĩ lugár michĩmíva, péro iporãitereíva. Ko'ág̃a arekopaitéma la aikotevẽmíva. Upévare ikatúma añekonsentra porã che servísiore ha pe kongregasiónre. Jehová oikuaa porã mba'e mba'épa ñaikotevẽ, ha jajeroviáramo hese, ha'e siémpre ñanevendesíta. Ha aime rupi Jehová pópe, ni michĩmi ndakyhyjéi. Ajépa iporãiterei ko, ko video, ko experiencia. Bueno, pe primer porandu, eh, mba'éichapa Jehová okuida Émare? Hermana Débora. Che ipahápe, Jehová oikuaa porã mba'épa oikotevẽ chupe, no? Por ejemplo, pe tembiapo, no? Peteĩ tembiapo ikatu haguéicha ha'e oguereko hetave tiempo iservicio-pe guarã, avei peteĩ lugar oikove haguã. Así que todo omohenda ikatu haguéicha ha'e oservi vy'ápe chupe. Exactamente. Impresionante, no? Mba'éichapa Jehová ombohovái chupe cada cosa. Eh, hermano Joel. Ha jahecha ke ojapo itiempoitépe, pórke he'i ke ja opáma oho chugui la ijaórro, ha bueno, upépe oñepyrũ ha'e omoĩ ipárte avei pórke oheka, ajépa, otopa ha upéi oheja Jehová pópe, ha Jehová omaneha umi ótra kósa. Exactamente, upeichaite. Interesante pe otra porandu. Mba'épa ñanembo'e ko ejemplo? Hermano Francisco. Ha jajaposéramo jajaposéramo hína ko mba'e jajagarraséramo precursorado regular térã jaservise otro lugar-pe ani hag̃ua jakyhyje. Jahecha ñane hermana-pe Jehová oipytyvõ chupe ha ha'e omoĩ iparte avei ha upeichaite avei ñandéve. Ñande ikatúta avei oho porã ñandéve katuete Jehová ñanepytyvõta osẽ porã hag̃ua ko asignación. Hermana Micaela. Ha'éma oaprovecha porã itiempo, ¿no? Y tomó, como decir, cartas en el asunto, ¿no? Tomó la decisión de, por ejemplo, cambiar de trabajo, ¿no? Y hacía todo igual con el anterior trabajo, llegaba a las corridas, pero llegaba. Pero aprovechaba más el tiempo y estaba más tranquila cambiando de trabajo y trabajando dos veces por semana nomás. Así que bueno, eso me ayuda a pensar en eso, ¿no? De utilizar bien el tiempo Jehovápe g̃uarã. El hermano, hermano líder. Sí, ha jahecha jepa ko hermana ojerrecibi pe escuela-pe. Jepa ha oho ha'e oipytyvõ hag̃ua. Péro jahecha mba'éichapa Jehová ojepy'apy hese, pórke pe lugárpe hasyeterei ojetopa hag̃ua umi óga pe céntrope. Ha jahecha mba'éichapa Jehová omomýi umi ermánope oipytyvõ hag̃ua avei chupe. Ha péicha avei ajépa umi prekursorkuéra siémpre oreko va'erã enkuénta ke Jehová ikatuha omomýi umi ermánope oipytyvõ hag̃ua chupe. Ndaha'éi hag̃ua ani hag̃ua ojejukáti, síno omombe'u hag̃ua, ajépa iñumílde ha orrekonose ha omombe'u va'erã umi ermánope mba'épa isituasión. Ikatu hag̃uáicha umi ermáno avei oipytyvõ chupe. Exactamente. Aguyje nde comentario, líder. Hermana Jerónima. Jahechakuaáke Jehová oikuaapaite ñande py'apy ha jepa ha la ñaikotevẽva. Ha upéicha rupi ha'e omo omboja umi ermánope ikatu hag̃uáicha omoĩ peteĩ lugár iporãvéva pe ermánape oĩ porã hag̃ua ha a la vez al mismo tiempo otopa hag̃ua peteĩ traváho ikatu hag̃uáicha ha'e ojapo la hembipota ha'e oipotahaichaite. Así ke Jehová oikuaa porã la ñanesesida. Comentario, ha entero comentario pejapóva, hermano-kuéra, no? Jehová ojapo lo mismo avei con cada uno de nosotros, ¿no? Cada día. Jahechaháicha ko tema, che hermano-kuéra, ñanemokyre'ỹ ñañemoĩ hag̃ua peteĩ, eh, peteĩ meta, ¿no? Por ejemplo, ñande precursorado, auxiliar térã regular. Pero ñane situación no permitíramo ñandéve jahupyty upéva, bueno, aníkena ñanedesanima. Jaiporavokuaánte otra meta si ikatúva jahupyty. Porque siempre oĩ otra meta si ikatúva jajapo. Por ejemplo, ñamehora ñane presentación, japredika hag̃ua, jajapove revisita ha estudio bíblico. Así que taha'e ha'éva ñane situación, jaiporúkena ñane mbaretekue ha ñane tiempo jahupyty hag̃ua umi meta Jehová servicio-pe. Jajapóramo péicha, bueno, Jehová ñanepytyvõta, ñanevendesíta ha katuete javy'aitereíta. Bueno, gracias mande hermano Sergio. Oñentende porã avei nde parte, no? Ha jahechakuaa avei mba'éichapa iñimportanteterei ñamoĩ umi meta ha ñañeha'ã ñamba'apo jahupyty hag̃ua hese. Heta mba'e ñaaprende ko este día. Ko'ág̃a peve jahecháma mba'éichapa umi ejemplo ymaguare ñande edámaramo jepe ikatu ñame'ẽti ejemplo porã, ñaneumílderamo. Avei jahecha mba'éichapa ko'ág̃a ñamoĩramo meta, ñamba'apóramo hese, ikatu avei jahupyty, Jehová ñanepytyvõta. Ha upéicha avei heta mba'e jahesa'ỹijóta ótra semánape. Péro ko'ág̃a ñaneimporta, ñahendusetereíma voi kóa ko téma. Péva ñane ermáno Eduardo Bellorini oñe'ẽta ñande kóa ko témare. Javy'aiterei Jehová ha'e haguére ñande Salvadór. Ñahendumína. Ijetu'u difícil yvyporakuérape g̃uarã jaikuaa porã mba'eichagua persóna ha'e Jehová. Pórke Jehová ha'e peteĩ persóna espirituál. Ñande nañantendéi mba'épa hína peteĩ persóna espirituál. Y Jehová oñe'ẽ ñanderehe kómo nde reñe'ẽ peteĩ mitã'i. Mba'éichapa nde reñe'ẽ peteĩ mitã'i? Iñidiómape. Umi mba'e ha'e oentendéva. Péicha Jehová ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'eichagua persóna ha'e. Ko téma ñande ñahesa'ỹijo peteĩ título, heta título oreko la Biblia oñe'ẽvo Jehovágui. Kóa título ha'e Salvador. Mba'éichapa Jehová ha'e ñane Salvador? Mba'épa he'ise upéva? Ha mba'érepa he'i ke Jehová ha'e ñane Salvador si algúno Jehová siervokuéra omano? Térã ótro hasy, ótro oreko provléma. Mba'épa he'ise ko'ã mba'ére? Bueno, iñimportanteterei ko'ã mba'e. Por qué? Porque la Biblia he'i oiporu ko'ã título. Pe libro de Salmo 43, versículo 5 he'i que Jehová ha'e he'i péicha, no? Che aharõta Ñandejára cheipytyvõ. Ha'e ningo che Salvador. Así que pe salmístape guarã, Jehová ha'e pe Salvador. Péva ha'e peteĩ kualida ha'e orekóva ha oidentifikáva chupe. Mba'éichapa ñande ikatu jaikuaa mba'éichapa Jehová ñandesalva ko tiémpo? Bueno, ko téma pukukue ñahesa'ỹijo ko'ã mba'e. Ehechamína peteĩ téxto bíblico ñanepytyvõ ko'ã mba'égui. Jalemína oñondive Salmo 9, 14. Pe Salmo 9, 14 he'i péicha. 9, 14. Péicha rejapo, che aikuaauka hag̃ua Siónpe, entéro nembotuichava'erãha umi mba'e porãite rejapova'ekuére, ha avei avy'a hag̃ua nde chesalva haguére. Ininteresante ko'ã expresión oiporúva pe salmista, no? Jehová oikuaauka ñandéve orekoha pe podér ñandesalva hag̃ua. Ñande nañantendéi ko'ã mba'égui. Epensamína ko'ã mba'e. Nde rehecha pe píso okue? Sin embargo, pe píso okue 1640 kilómetro por hora como un lavarropa. Bueno, los de Imaguare ko'ág̃a así, no? Y avei pe sol jerére 106.000 kilómetros. Mba'érepa ñande no, no nos damos cuenta que ohasa ko'ã mba'égui? Porque claramente Jehová ipu'akapáva. Ikatu ojapo oimeraẽ mba'e ñande nañantendéi. Es cierto que heta áñore pe yvyporakuéra umi iñarandúva entre yvyporakuérape g̃uarã nontendéi que pe tierra okue. Al contrario, hasta otaky algunas personas que ombo'éva ko'ã mba'ére, no? Pero iñimportante ko'ã mba'e, mba'éichapa Jehová osalva. A veces Jehová osalva como grupo, avei peteĩ-teĩ. Ha'e odesidi mba'éichapa osalva. Epensamína pe video ñande jahecha recién. Ndaha'éi ke Jehová ome'ẽ pe tembiapo oñepyrũ mboyve iservísio, sino ke ome'ẽ oñepyrũ rire itiempoitépe. Aje? Por eso iñimportanteterei ñande ñapensa porã ko'ã mba'égui. Mba'érepa? Porque ñande jaiko peteĩ tiempo ijetu'etereíva. Mba'épa oikóta? Peteĩ tiempo ijetu'uve gueteri. Ñande nañapensái nunca que jareko las reuniones por Zoom, que ya predicaba por teléfono, que si te hubieran dicho que ibas a tener que venir con la cara tapada a las reuniones, no, nahániri, eso nunca va a pasar. Y ko'ág̃a jaiko péicha, mba'épa oikóta, ndajaikuaái. Por eso ñaikotevẽ jaikuaa porã mba'éichapa Jehová ikatu ñandesalva ko'ã tiempo. Iñimportanteterei ko'ã mba'e. ¿Por qué? Porque la Biblia ohechauka heta veces Jehová osalváma ipuévlope como nación. Por ejemplo, umi israelita oikóva preso Egíptope. Y Jehová oipytyvõ chupe, osalva chupe. Es cierto, ome'ẽ chupekuéra peteĩ instrucciones ijetu'u ontende hag̃ua. Ha'ete ku si ko'ág̃a ou peteĩ anciano nde rógape y he'i ejuka peteĩ mymba ha epinta pe okẽ con sangre. Y vos decís, este itavy. Sin embargo, si nomoĩri Jehová instrucción, Jehová ndosalvái. Por eso es importanteterei ko'ã mba'égui, no? Jehová iforma, ilája oreko, oreko osalva hag̃ua la gente. Ehechamína ko'ã texto bíblico ininteresante. Ha'e Salmo 34, pe versículo 18 ha 19. He'i péicha, Jehová ag̃ui oĩ umi osufrívagui ha osalva umi oñekevrantávape ha oñeñandúvape yvýre. Heta ningo osufri pe ivuénova, péro entéro umi situasión vaígui Jehová oguenohẽ chupe. Mba'épa ñanembo'e Jehovágui ko'ã téxto? Ke Jehová oikuaa opa mba'e. Oikuaa si nde rekaru ko ára, oikuaa si nde rehasy, si reguereko algún problema, si reguereko alguna situación ijetu'úva, opaite mba'e Jehová oikuaa. Por eso iñimportanteterei ikatu ñanesalva oimeraẽ situación-gui. Péro ndaha'éi ke Jehová osalva enterovépe, yvyporakuérape. Nahániri. Yvyporakuéra oiko Jehová enemígoramo. Mba'érepa? Pórke Adán ohasa ko'ã mba'égui. Ñande Adán ra'ykuéra, aje? Descendencia de ñemoñare, Adán ñemoñare, me acordé cómo era descendencia, ñemoñare. Entonces, mba'épa ohasa Adán ñanderehe? Pe pecado. Entonces, ndaikatúi jaiko Jehová amígoramo si somos pecadores. Upévare, entéro oipota oiko porã Jehová renondépe, ojapo va'erã peteĩ mba'e. Opromete chupe oserviha chupe opa ára guarã. Péicha oñehenói dedicación térã guaraníme oñeme'ẽ Jehovápe. Ha'e peteĩ promesa. Si ñande ñañeha'ãmbaite ñakumpli hag̃ua ko'ã promesa, Jehová oasepta ko'ã promesa y entonces ha'e Jehová mba'e. Upe rire ko'ã persóna ojebautisáma. Y ojebautisa rire entéro oikuaa ke ko'ã persóna ha'e Jehová mba'e. Por eso ñande ñañehenói testigo de Jehová. Entonces ko texto oñekumplíta entéro testigo de Jehová. Cada uno ha'e Jehová mba'e. Pero ininteresante ko'ã mba'e, porque por ejemplo, pe COVID tiempo-pe, heta hermano omano, otro ipo'i la piola, otro oreko otro problema, ko'ág̃a algunos hermanos oiko preso en, en Rusia, otro ohóta, ohóma yvága, yvágape no, avei, pero ese es otra cosa. Ucrania-pe, se me mezcla todo, perdón. Oho otro lado. Entonces, araka'épa Jehová, mba'éichapa Jehová osalva? Ehechamína mokõi ejemplo bíblico. No vamos a ver los textos porque nde reikuaa ko'ã ko'ã ejemplo. Nde reikuaa mávapa Ana? Samuel sy. Aje? Mba'épa ohasa va'ekue Ana? Itiémpope, umi karai orekóva mokõi tembireko, a veces más. Salomón oreko hetaiterei. Y David avei, por eso iñakãrasy avei, ¿no? No le vamos a echar la culpa a las mujeres, pero pe otra kuña orekóva iména, siempre oñembohory chupe, otrata vai. Y ha'e ndaikatúi oreko peteĩ imemby. Heta áñore osufrieterei ko'ã mba'e. Oñembo'e asy Jehovápe, oñeha'ãmbaite oservi Jehovápe, péro mba'épa ojapo Jehová? Itiempoitépe ombohovái iñembo'e. Péro itiempoitépe ha iformaitépe, aje? Péro ndaha'éike ha'e odisfruta imembýpe, pórke ome'ẽ Samuélpe Jehová mba'e. Interesante ko'ã mba'e, no? Itiempoitépe Jehová ombohovái iñembo'e. Epensamína ótro ehémplo. Ananías, Misael, Azarías. Algunos oikuaa los nombres babilonios. Kóva ha'e los nombres hebreos, ha'ekuéra hebreo. Los babilonios oñehenói Sadrac, Mesac ha Abednego. Ha'ekuéra Daniel amigo. Aje, oho Babilóniape Daniélndi. Ha mba'épa ombohovaikuaa tres mitãrusu? Pe rréi omoĩ peteĩ léi he'íva ke si ha'ekuéra noñesũi peteĩ tanga renondépe, ndaha'éi tanga, no me acuerdo, un ídolo renondépe, ojukáta. Ha mba'éichapa Jehová ombohovái iñembo'e? Pórke ha'ekuéra ojeroviaiterei Jehová ha avei ha'e Jehová mba'e. Mba'éichapa Jehová ombohovái iñembo'e? Oipytyvõ chupe, péro moõpa oipytyvõ chupe? Tatakuápe, hakuetereíva. Ha'ekuéra ndoikuaái ke Jehová oipytyvõ tatakuápe. Mba'épa ikatu ñaaprende ko'ã ehémplo? Mba'épa ikatu ñaaprende, por ehémplo, Ana ehémplo? Bueno, Jehová ovalora ha umi umi omomba'eguasúvape chupe. Ha'e ningo ñandesalvaseterei kualkiér situasión ijetu'úvagui. Jehová py'ỹi ojapo upéva ombohováivo ñane ñembo'e jajerure asy jave específicamente peteĩ mba'e. Péva ñanepytyvõ Ana ehémplo. Mba'épa ojerure Ana? Peteĩ memby. Mba'éichapa Jehová ombohovái ko'ã ñembo'e? Ome'ẽ peteĩ memby. Ha mba'épa ñanembo'e Ananías, Misael ha Azarías ehémplo? Bueno, ha'ekuéra ndoikuái ke Jehová osalváta chupe. Y Jehová osalváta itiempoitépe. Entonces, Jehová, ñande ñaaprende peteĩ mba'e iñimportánte. Jehová ikatuha ome'ẽ isiervokuérape pe py'aguapy oikotevẽva opaichagua situasiónpe. Taha'e jepe ñañekondenáramo ñamano hag̃ua. Epensamína ko'ã mba'e, ñande ndajaikuaái mba'éichapa oñeñandu peteĩ Jehová siérvo omano mbotaitéma. Ndajaikuaái. Péro si jaikuaa peteĩ, peteĩ. La Biblia he'i mba'éichapa oñeñandu. La Biblia oñe'ẽ Estébanpe. Pablo ha iñamigokuéra ojuka Esteban. Mba'épa ojapo Jehová oipytyvõ hag̃ua chupe? Oipytyvõ Estébanpe ohecha hag̃ua peteĩ visión. Ko'ã visión rupive Esteban ombopy'aguapy. Interesante ko'ã mba'e, no? Porque a veces uno dice, pero ¿por qué ko'ã hermano ifiélva omano? Jehová oipytyvõ isiervokuéra omano meve. Upévare iñimportanteterei ñande siempre jahecha Jehová poco tiempo. Ha mba'éichapa ñande ikatu jahecha ko'ã mba'égui? Mba'éichapa ikatu jahecha ke Jehová ha'e ñane Salvador? Epensamína ko'ã mba'e. Pe aty guasu, como tres más atrás, ome'ẽ ñandéve peteĩ consejo iporãitereíva. He'i ejapo peteĩ lista, no, ndaha'éi ko'ã lista, esta ha'e che anotación. Eh? En un lado, emoĩ mba'épa nde rejerure Jehovápe. En el otro lado, remoĩ mba'éichapa Jehová ombohovái ko'ã mba'e nde rejerurévo. Péro iñimportánte ñantende porã ko'ã mba'égui. Iñimportanteterei ko'ã tiémpo ñantende ko'ã ko'ã mba'égui. Mba'épa he'ise kuándo Jehová ombohovái che ñembo'e? Mba'épa nde repensa? Mba'épa he'ise ko'ã mba'e? No mba'érepa Jehová ombohovái che ñembo'e, síno mba'épa he'ise kuándo Jehová ombohovái peteĩ ñembo'e. He'ise mokõi mba'e, ñanderayhu ha ñandeaprova. ¿Por qué? Porque si no Jehová ndombohovái. Si nde rehecha ke Jehová ohovasa ne rembiapo, péva ohechauka ke ha'e rehayhuha. Ohayhuha sería. Ha oaprova ndéve. Iñimportanteterei ko'ã mba'e. ¿Por qué? Porque ko tiempo Satanás otaky el amor propio. Heta persona opensa, y a veces sapy'ánte testigo de Jehová apytépe, opensa che ndovaléi va'everã. Opa mba'e che ajapóva ivaíva. Ndaikatúi ahupytýta peteĩ posición buena Jehová renondépe. Pero epensamína ko'ã mba'e, Jehová oikuaa ke nde iñimperfecto? Sí, oikuaa. Y ojerure ke nde reiko perfecto ramo? Nahánirite. Jehová ndojeruréi ke ñande jaiko perfecto ramo. Lo que Jehová ndoipotái ha'e ke ñande jaiko tovamokõire. Ha'e distinto. Ikatu jajavy? Claro que ikatu jajavy. Pero iñimportante mba'épa jajapo jajavy, jajavy mboyve, jajavy rire, mboyve no, rire. Mba'épa jajavy va'erã? Bueno, ojapoháicha David. Mba'épa ojapo David? Che apeka ne renondépe, he'i Jehovápe, ha añembyasy ha añearrepenti. Bueno, péva ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'éichapa Jehová ñanderecha. Ko tiémpo iñimportanteterei ñande japilla ko'ã mba'égui, no? Ke Jehová ñanderayhu ha ñandeaprova. Péro Jehová ojapóva guive ñandesalva hag̃ua ñanembovy'aiterei. Jehová ningo ñanderayhueterei ha ndofallái avavéndi. Upévare isiervokuéra ojerurémo chupe ajúda, katuete ha'e osalváta chupekuéra. Péro upéva nde'iséi ke Jehová oipe'áta ñane provléma. Pe primer vidéo resién jahecha ohechauka upéva. Pe ermána oreko un tiémpo ke ijetu'u. Bueno, ko'ág̃a ñahesa'ỹijomi algunos ejemplos iñimportánte mba'éichapa Jehová ñandesalváta. Ehechamína peteĩ vidéo ha upe rire ñahesa'ỹijomi ko'ã vidéo. Anase Maláuipe áño 1962-pe, ha peteĩ mba'asy káusare arekórõ guare dos áño apyta va'ekue che siéga. Ore ningo romba'apo kokuépe, upévare roikotevẽ la ama ikatu hag̃uáicha roguereko la ro'umi va'erã ha rojeheka hag̃ua avei. Che añatende avei che tuakuérare. Che túa oreko 99 áño. Ha che sy katu 92. Ñanemboriahúramo ningo entéro mba'e ijetu'uve. Upévare heta ajesakrifika ipotĩ ha iñordenádo hag̃ua che róga. Por ehémplo, káda día aroja pe y aikotevẽva. Rosenamba rire, rostudia jepi la Biblia oñondivepa. Yma che mitãme che túa odirihi va'ekue pe estúdio de família. Ha ko'ág̃a peve ojapo upéva, péro ndohechaporãvéima rupi che alee chupekuéra. Che ningo aipuru che kuã alee hag̃ua. Upévare pytũ jave ndaha'eiete provléma chéve g̃uarã, ko'ã che po ningo che resa hína. Santiago 5:11 he'íva ningo opokoiterei cherehe. Upépe he'i ovy'aitereiha umi oaguantáva heta mba'e ijetu'úva. Job ningo oaguanta va'ekue entéro umi pruéva oñepresenta va'ekue chupe. Ha ipahápe ohecha mba'eichaitépa Jehová ovendesi chupe. Upévare aime segúra ko'ẽrõite Jehová okumplitaha entéro umi ipromésa. Ha avei hembypátaha ñandéve umi mba'e ko'ág̃a ndajaguerekóiva. Péicha rupi vy'ápe asegi aaguanta. Chéve g̃uarã la iñimportantevéva amotenondememe Ñandejára Rréino, pórke upéva añoite osolusionáta opaichagua provléma. Ojapóma ningo 36 áño aservi hague de prekursóra rregulár, ha aipytyvõma 64 persónape oikuaa hag̃ua pe añetegua. Aagradeseterei ningo Jehovápe cheipuru haguére péicha. Umi kántiko chembovy'aiterei, ha pe kántiko 76 ha'e che favoríto hína. Che ni michĩmi ndajekehái la che situasiónre. Pepensamína, areko la Biblia, heta puvlikasión bráillepe, pe kongregasión, ikatu apredika, areko heta ermáno ha ermanakuéra. Ko'ã mba'e chembovy'aiterei. Ore ni rei ndorojepy'apýi la ore situasiónre, pórke Jehová ome'ẽmbaite oréve la roikotevẽva, ha rovy'aiterei. Kodi mwamva bwanji mukazindikira kuti mwasonyeza khama pophunzitsa ena? Mba'épa ikatu ñaaprende ko'ã ehémplogui? Jehová ndoipe'ái iprovlémagui. Entonces mba'éichapa osalva ko'ã ermána? Nde ikatu rehecha ko'ã vidéo pe sítio JW. Eh? Pe ermána oñehenói Lois Phiri, L-O-Y-C-E P-H-I-R-I. ¿Cómo se pronuncia? No me preguntes porque da igual. ¿Mm? Después cualquier cosa te digo. Pero, mba'éichapa Jehová osalva ko'ã ermána? Ome'ẽ chupe umi cualidades oikotevẽva ombopyaguapy, ombovy'a, ombopyaguasu, porque ijetu'u la situación. ¿Mm? Cuando ñañembojojáramo ko'ã situación, ñande situación, ehechamína itúakuéra orekóva casi 100 años. Ndaipóri ni peteĩ yvyramáta en el lugar donde ha'e omba'apo, y omba'apo pohýi. Encima ndohechái. Y osegi la lista. Pero sin embargo, cada vez que ahecha mba'éichapa opurahéi ko'ã hermana, che, che emociona. ¿Mm? ¿Por qué? Porque claramente Jehová ohovasa ko hermana, osalva ko hermana. Ndoipe'ái iproblema, pero ome'ẽ umi cualidades ha'e oikotevẽva ogueropu'akáta isituación y ohovasa hína hembiapóre. Jehová ohayhu ha oaprova ko hermana. Ehechamína otro ejemplo distinto. Jahechamína otro video. Pe gérra sivíl káusare roho roheka peteĩ lugár isegurovéva. Rog̃uahẽvo umi soldádo oregueraha peteĩ kámpo de rrefuhiádope, ha ropyta va'erã upépe okonfirma peve oĩ porãmbápa umi ore dáto personál. Upe lugárpe roiko óga kárpape. Ñandedesahusia la hakulája upépe. Rokonsegi hag̃ua y jepe ijetu'ueterei. Káda día roha'arõ va'erã pe fílape cuatro térã cinco óra. Pe gérrape ningo ojejuka kuri che ra'y ypykuépe, ha upéva orereja vaieterei kuri. Roaguanta hag̃ua pe situasión roñembo'e meme Jehovápe ha Iñe'ẽ orekonsola. Peteĩ díape, umi ermáno oĩva pe komite de sokórrope ou oreavisa oikotaha peteĩ asambléa rrehionál. Ha'ekuéra oñe'ẽ umi guárdiandi ome'ẽ hag̃ua oréve permíso roho hag̃ua. Cuatro díare, pyhareve ha ka'arupytũ, roho roporandu umi guárdiape la ore permísore. Péro nde'íri oréve orerejátapa roho la asambleahápe. Peteĩ ka'arúpe oresorprendete hikuái, he'i ome'ẽtaha oréve permíso cinco díare. Upérõ roikóma kuri heta mésere upe kámpope, ha ndoroguerekóiva permíso roho hag̃ua moõvete. Rovy'aiterei ikatúta haguére roho upe asambléape, noroha'arõiete kuri oñeme'ẽtaha oréve la permíso. Upérõ roguereko kuri algúno ore ao mimi, péro umi tres diarã ndoroguerekói mba'evete. Ha'etépe umi ermanokuéra tuichaiterei orepytyvõ. Ome'ẽ oréve opa mba'e roikotevẽva roho hag̃ua pe asambleahápe. Upéicharõ jepe ndoroikuaáiti moõpa ropytáta, ni mba'éichapa rog̃uahẽta pe asambleahápe. Péro rog̃uahẽvo, umi ermáno orera'arõma kuri, ha hatã voi oreañuã hikuái, péva oremokyre'ỹeterei. Rohasárõ jepe heta mba'e jetu'úva pe kámpo de rrefuhiádope, pe asambléa oremombarete ha orembopiro'y. Jehová enseñánsa ñanembovy'aiterei. Siémpre chemandu'áta ko'ã mba'e porãre. Asambléa rire, peteĩva pe Cuerpo Gobernantegua ojapo umi rrefuhiádope g̃uarã peteĩ diskúrso. Pe diskúrso oremombareteterei. Pe asambléa orepytyvõ orepy'aguasu hag̃ua roho jeývo pe kámpo de rrefuhiádope. Ore ningo roperde kuri heta mba'e, péro pe asambléa ndaha'éi orekonsolánteva, síno orepytyvõ rombohovái hag̃ua umi pruéva oútava. Ko'ág̃a pe che ra'y imitãvéva ha che roservi kómo siérvo ministeriál, ha che rembireko ojapóma 17 áño oservi hague kómo prekursóra rregulár. Roĩ aja pe kámpo de rrefuhiádope jepe, ha'e osegi iprekursorádo. Rohechakuaa Jehová siémpre oĩha ore ykére, oñangareko orerehe ha orembombarete. Jehová osalva ko'ã ermáno, ko'ã ermáno, ko'ã família. Hasta sapatu pyahu ome'ẽ. Entonces, mba'épa ñanembo'e upéva? Ke Jehová ikatu ojapo oimeraẽ mba'e. Por supuesto, ñande ndajaikuaái mba'épa ha'e ojapóta. Ha ndaha'éi ke siempre ojapo lo que ñande jaipota. Mba'érepa? Ifácil, ifácil. Si nde ereko peteĩ memby, eme'ẽ chupe opa mba'e ha'e ojeruréva? Nahániri. Bueno, lo mismo Jehová. A veces Jehová ñanepytyvõ, ñanembokatupyry umi prueba ñande jahasáva. Por eso iñimportanteterei ko'ã mba'égui, no? Y mba'érepa iñimportante ñande jahecha que Jehová ha'e ñande Salvador ko'ág̃ama voi? Mba'érepa iñimportanteterei ko'ã mba'e? Porque oikóta peteĩ situación ijetu'uve gueteri. La Biblia oñehenói ko'ã situación jehasa asy guasu. Péva ha'e Jehová juicio. Ha mba'éichapa oñepyrũta? La Biblia he'i que primero entéro yvyporakuéra opurahéita paz y seguridad, py'aguapy ha kyhyje'ỹme. Será que oñepyrũta cuando opa la guerra en Rusia? Ndajaikuaái. Y avei Jehová oikuaa upéva. Péro upe rire oñehundíta la religión japu. Umi gobierno oĩva ko yvy ape ári, especialmente la ONU, oñehundíta la religión japu. Opytáta peteĩ religión, pe tape po'i, pe religión añetegua. Epensamína mba'épa ñande jahecháta, si es que estamos en ese tiempo, eh? Mba'épa jahecháta televisión-pe, internet-pe. Opa mba'e oñe'ẽ vai la religión, oñe'ẽ vai la religión. Jehová ojeruréta hembiguaikuéra peteĩ mba'e. La Biblia he'i amandau guasu, veinte kílonte y medio. Upéva ha'e peteĩ mensaje de condena. ¿Nos animaremos a salir? Ñaharõva'erã. Ndajaikuaái. Depende si ko'ág̃a ñande jahecha Jehová ñande Salvador. Los tres hebreos ohecha va'ekue Jehovápe como su Salvador. Ana ohecha como su Salvador. Ko'ã hermano ohecha Jehovágui Isalvador. Mba'éichapa nde rehecha Jehová? Rehecha mba'éichapa Jehová ombohovái ne ñembo'e? Siémpre nemandu'a ko'ã mba'égui. Si Jehová ohecha, ombohovái ne ñembo'e, he'ise ke ohayhuha ha oaprova nderehe. Ko'ág̃a Jehová oiporu ko'ã situasión ijetu'u ñanembokatupyry hag̃ua. ñañeentrena hag̃ua umi mba'e oikóta. Upévare iñimportanteterei ko'ág̃a jaiporukuaa umi mba'e Jehová ome'ẽva ñanemombarete ñande jerovia, ñañemoag̃uive Jehovágui. Para que evidentemente ñaikotevẽ Jehová espíritu jareko hag̃ua las cualidades que ñaikotevẽ. Upévare iñimportanteterei jajerure Jehovápe ko'ã mba'égui he'iháicha el Salmo 67, 1 y 2. Pe salmista oreko ko'ã seguridad. He'i péicha, Ñandejára, nde oreguerohorýta ha orevendesíta, nde rehechaukáta revy'aha orereheve. Péicha ojekuaáta ko yvy tuichakuére upe nde reipotáva, ha umi tetã oikuaáta umi mba'e nde rejapóva reporosalva hag̃ua. Interesante ko'ã texto bíblico, no? Ñanepytyvõ mba'éichapa ñande jahechava'erã Jehovágui. Pero iñinteresante avei mba'éichapa ñane ejemplo ikatu oipytyvõ ótrope oñemoag̃ui hag̃ua Jehovágui. Epensamína ko'ã mba'égui. Mba'épa he'i Satanás nderehe? Satanás he'i ke nde reservi Jehovápe conveniencia rupi. Che avei. Entonces, mba'épa ojapo Jehová? Bueno, a veces opermiti ke ñande jahasa alguna cosa ijetu'u. Ñañakarama hatã Jehováre, ñañaprovecha paite umi mba'e ha'e ome'ẽva ñaaguanta hag̃ua, péicha ikatu ñaha'anga Ana, los tres hebreos, ko'ã hermano ha heta ejemplo ohechauka ke Jehová ha'e ñane Salvador. Jaiko peteĩ tiempo especial, porque ndaipóri otro tiempo como el que oikóta. Pe libro que estudiamos antes que el que estamos estudiando ohechauka mba'éichapa Jehová ñandesalváta. Umi hermano oĩva ejército, oĩ ejército jerére, aje? Y umi angelkuéra oikóva arriba de ellos. Oñangareko? Será que péicha ñañeñangarekóta? Bueno, tendremos que esperar. Ñamanóramo, jaikovévaramo, ñañeha'ãmbaite jaservi Jehovápe. Mba'érepa? Porque ñande jajeroviava'erã he'iháicha pe profeta Isaías. Ehechamína pe último texto. Kóva ohechauka mba'épa ñande ñañeñanduva'erã, mba'épa ñande ñamoinge ñane akãme, ñane, ñane korasõme. He'i Isaías 12, 2. He'i, Ñandejára ningo upe che salváva, che ajeroviáta hese ha ndakyhyjemo'ãi. Jehová chemombarete. Ha'e siémpre ome'ẽ chéve fuérsa. Jehová ningo heta vésema chesalváma. Entonces cuando ombohovái peteĩ situación pyahu, si uno oñeñandu péicha, ndaipóri problema. Jehová oĩ che ykére. Bueno, péva ha'e el desafío ko tiempo. Jahecha peteĩ persona que ndaikatúi jahecha ñande resáre. Pero ikatu jahecha? Claro que ikatu jahecha. La otra vez peteĩ persona che porandu, ojapo milagro Ñandejára ko'ág̃a? Según a qué le llamas milagro. Pero, por ejemplo, que la conmemoración, no la última, la anterior, probablemente la última superó eso todavía. Todos encerrados en nuestra casa. Y la reunión que más concurrencia tuvo de los testigos de Jehová de toda la historia. Si péva ndaha'éi un milagro, mba'épa hína upéva? ¿Cuántos se han bautizado? Ápe. ¿Eh? Y opa rupi, por todos lados, ¿no? Bueno, no, opa rupi no es, pero no importa. Eh, iñimportanteterei ñande jahecha mba'éichapa Jehová ñandegueraha ko tiempo. Mba'éichapa Jehová ñanderovasa. Péva ohechauka Jehová ñanderayhuha ha ñandeaprova. Y seguramente Jehová oguaiterei penendive, hermanos. ¿Eh? Mba'érepa? Porque peñeha'ãmbaite peservi haguére chupe. Ko'ã tiempo ijetu'u japredika hag̃ua, ipo'i la piola, hetaiterei akãrasy oĩ opa rupiete. Sin embargo, peẽ peñeha'ãmbaite peservi Jehovápe. Ha Jehová ohovasa hína pene rembiapo. Peẽ pehechakuaa upéva? Iñimportantetereíke peẽ pehechakuaa upéva, pórke Satanás omoingese ne akãme peteĩ mba'e, ke Jehová ndohayhúi ndéve, ke Jehová ndoaprovái nderehe. Péva ijapu. He'iháicha Isaías, Jehová ha'e ñande Salvadór. Jehová ha'e ñande Dios, Ñandejára. Y péva iñimportanteterei ko tiempo ke ñande ñañeha'ãmbaite jajapo hag̃ua lo que ha'e ñañehekombo'e. Porque péicha ikatu ñamomba'e guasu Jehová jehasa asy aja, pero avei pe mundo pyahúpe. Jehová ha'ete ku, no sé si alguna vez nde rehecha una película con alguien que ya la había visto. Viste que te cuentan el final y, bueno, Jehová omombe'u el final. En la Biblia, en la Biblia pe omombe'u el final. Apocalipsis 21.4 ha'e el final de la película. ¿Eh? Pero ñanembovy'a jaikuaávo ko'ã mba'e, bueno. Por eso iñimportanteterei ko tiempo ñañeha'ãmbaite jaservi Jehovápe. Ko semana ndajaikuaái si ore roiko toda la semana penendive. Esperemos que el hermano Ariel ha Meli, no porque no nos querramos quedar, pero bueno, ha'e pe viajante, che sustitucho, digo sustituto, no, no sabemos hasta cuándo, probablemente termine la semana él. Esperemos que sí, porque es mucho mejor que esté él que esté yo, pero eso aparte. Nosotros lo que vamos a hacer en esta semana, ya, ñasẽta japredika hag̃ua otra vez por teléfono, sí, otra vez por teléfono, sí. Pero qué lindo a veces cuando jajuhúramo alguna persona, ¿no? Heta experiencia hoy. Entonces vamos a hacer las salidas el día de mañana, desde mañana hasta el viernes por la mañana a las 10 de la mañana. Vamos a correr un poquito el horario para no agarrar dormido a nadie. Y si agarramos alguno dormido, no importa. Y por la tarde vamos a salir a las 5 de la tarde, menos el jueves, el miércoles y el viernes. El sábado, ñasẽta japredika hag̃ua ko'ág̃a. Ndajaikuaái si oĩ, si ou Ariel. Porque bueno, pero es lo que está arreglado. ¿Eh? Entonces, ¿dónde vamos a salir? Bueno, vamos a salir en la estación, en los distintos, la gente que está en la calle y demás, ¿eh? Con los carritos, si están. La verdad que hay experiencias muy lindas. La semana pasada lo hicimos con los hermanos de Berazategui y no sé por ahí treí la situación, ¿no? Ya estamos esperando en algún momento volver a la normalidad. Pero ndajaikuaái mba'épa oikóta, ¿no? Como decíamos recién. Por otro lado, el día sábado, luego de la salida de la mañana, a la tarde, a las 3 de la tarde, va a estar la reunión con los precursores regulares y auxiliares. Con los ancianos y siervos ministeriales va a ser por Zoom. Eso va a ser el día viernes a las 19 horas. Y avei pe domingo a las 17 horas, pe discurso público oreko ko'ã tema, Mba'érepa Ñandejára omerese jajerovia hese? Ko'ã discurso oñemopyenda Proverbios 3, 5 al 12. Así que iñimportante ko'ã mba'e. El último tema ndajaikuaái si ha'e ome'ẽ uno, che ame'ẽ otro. Pero bueno, ese, por eso no voy a decir, ese no sé cuál se va a encontrar. Pero la ñemañaha ñahesa'ỹijóta lectura ỹre ha upe rire pe tema final. Así que ko semana jareko jarekóta heta oportunidades ñañomokyre'ỹ ha ñañomombarete. Japrovechapaite ko'ã ko'ã situación. Ha'e peteĩ privilegio ko tiempo ikatu ñañemboaty ñane hermanokuéra. Bueno, ko'ág̃a ikatu ñamomba'eguasu Jehovápe oñondive. Ikatu pepu'ãmi? Ikatu pehecha pe pantalla térã peheka pende purahéi ryru pe purahéi 149. Itéma hína Jehová oganáta iñenemigokuérape, oñemopyenda Éxodo 15, 1. Ha upe rire ore ermáno Javier Garay ojapóta la ñembo'e ñanderehehápe. Ñañembo'e Jehovápe. Jehová ore Ruete, nde ningo ore Salvador, Jehová, rohecha haguéicha angete pe discúrsope, rohecha mba'eichaitépa nde podér neijojahái, Jehová, upévare eh, siémpre rokonfiase, rojeroviase ke nde añoite pe ikatúva oresalva, eh, ore rayhu rupi ha ore aprova rupi, Jehová. Orepytyvõmína Jehová, avei eh, rojepy'amongeta mba'e eh, entéro mba'e rohecháva ko atýpe, rohecha mba'éichapa eh, nde orekuida ha reme'ẽ oréve opaite mba'e roikotevẽmíva en sentido espiritual, Jehová. Me'ẽmíkena nde Espíritu Santo, Jehová, akóinte entéro hermano roĩva congregación-pe. Avei rovy'aiterei ikatu haguére roguereko ko'ãichagua visita oremokyre'ỹva Eduardo ha Marina rupive. Hovasamína chupekuéra avei, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñeñandu porã ha odisfruta avei orendive ko semánape. Entéro mba'e roheja nde pópe Jehová, ejerraimíkena ore rembiapo vaikue ha Cristo Jesús avei ore Salvador rupive ro'e ndéve taupeichave, Jehová.